mesur am herfat nawr, yr wythnos yma, dwi eisiau mynd â chi nôl i'r aeth. Dwi'n yn arfer lapio cyrff mewn cydachu, wrth gwrs, er mwyn ei harbed ar gyfer y bywyd nesaf. Yn anffodus, ni bach yn sgynt, felly dasg yw lapio chi mewn papur tŷ bach. Tra bod chi'n mynd draw at y llwyfan i berfformio, gawn ni weld enghraifft o'r gêm safonol yma. Go. Go on, bydd y jes. Digon amser. Helo. Helo. Morgan! Ie, mae mor syml hynny, the boys yna mwynhau lot gormod. Helo, helo. Reit, anghofiwch am y mummies, mam fach yn credu yw rownd yma. Rwy'n ni'n munud ar y cloc neu'r cyntau orffen fydd yn cael y pwyntiau. Pawb yn barod? Credu bod chi, sy'n credu byddwch chi mwy parod. Bant o chi de. 1, 2, 3, bant o ni. OK. Dyma ni, mae tactegau yn gwneud ar y papur di torri nawr de. Yn syth. Ha, ha. Ti'n mynd i wyll? Wel, swyst fyrdd? Mwna'n awdd. Wyll yma? Da ni wedi cyrraedd. Mae dylfei, fel sy'n wedi gwneud hwn yn flan. Dim am heiaeth yma ni. Mae dylfei yn feistr lapio. Syniad chi oedd hwn. Dim problem o gwbl yma. Boys, cyn flair, cyn flair. Os wyneb yr Welsh Whisperer ar gwald, rai, mae'n sgwyl, mae'n torri eto. O, a na ni, mae'n mynd i gorffen, dim problem.